pobl yn gallu marw. Pa bod yn anghofio hwn. Mae sbeicio ar noson allan ar ei gynnydd yma yng Nghaerdydd, ac mae wedi cael sylw mawr yn y cyfryngau yn ddiweddar, gyda merched yn rhannu straeon am gael ei sbeicio mewn amryw fariau a chlybiau nos. Ond nid merched yn unig sy'n cael ei targedu, ac mae stori Shay Prwser a gafodd ei sbeicio ar noson allan yn ddiweddar yng Nghaerdydd yn brawf o hynny. Mae'n anodd oherwydd dwi'n gwybod beth yw merched yn mynd trwy gyda hyn. Merched yn bod yn ofalus iawn, ond mae yn digwydd i bechgyn llawer, a sa'n gwybod bod pobl yn siarad am hwnna. Pam bouncer yn gweld ddyn wedi ei basio allan, nhw ddim yn meddwl mae wedi cael ei sbecio, nhw'n meddwl bod nhw wedi gwneud sambwc yn ei dau, a nhw angen mynd adref, ond hwnna yn rhywbeth ni angen newid yw level playing field. Hwnna'n beth ni angen, oherwydd pan ni'n cael hwnna, pethau'n gallu newid. Fodd bynnag, mae mwy o gydnabyddiaeth wedi cael ei roi i ddioddefwyr o bob rhywedd yr wythnos hon, wrth i'r boicot ar y 9 ar 20 o Hydref newid ei enw o Girls Night In i Big Night In Cardiff. Sgwni felly beth yw barn pobl Caerdydd am hyn? Ie, dwi'n meddwl mae'n neis i weld fod pawb yn dod at ei gilydd ac yn dod ymlaen ac yn dweud bod nhw wedi cael ei effeithio os yn ferch neu yn fachgen. A dwi'n meddwl mae'n bwysig i ni sylweddoli na dim yn unig merched sy'n cael ei targedu. Credu mae fe'n well bod nhw wedi newid yr enw mwyn iddo fe bod yn fwy cynhwysol i ddynion ferched a pobl sydd ddim yn uniaethu gender. Ond o ran pa mor effeithiol yw'r boicot mynd i fod, sa'n credu yn personol bod e'n mynd i fod yn effeithiol o gwbl, achos bydd pobl sydd yn berchen y clwbs yn gallu ennill yr arian nôl y noson wedyn. Os pawb yn gyda'i gilydd a yn cyflwyno fo fel mae'r sbeicwyr yn y broblem, ddim ddyn, ddim merched, mae sbeicwyr yn y broblem, hwnna'n gallu helpu phawb i ddod gyda'i gilydd a newid y ffordd ni yn daclo sbeicio. Ond sa'n credu fod y noson ddim yn mynd allan am nos yn gallu newid llawer, ond os mae llywodraeth yn sylwi hyn, mae'n gallu newid rhywbeth. A os hyn yn gallu newid rhywbeth, dwi'n mynd i bod yn hapus iawn, ond wait and see. Yn ogystal â'r boicot, mae'r undeb myfyrwyr a sawl bar a chlwb nos yng Nghaerdydd wedi dechrau gweithredu drwy gynnig capiau ar ddiodydd. Ond eto, ai dyma'r ateb? Dwi'n credu bod bottle tops ar the drink yn fel needle mewn haystack. Mae'n mynd i newid un peth. Ti'n ffodus iawn os mae'n gallu helpu ti, ond sa'n credu fod e'n gallu oherwydd mae'r broblem yn rhy fawr nawr. Mae'r capiau yn syniad da, ond ella yn cam rhy hwyr. Ddyle bod hyn yn wbeth oedd yn cael ei gynnig ar ddechrau'r flwyddyn yn ôl, 5 mlynedd yn ôl. So ia, mae bach yn hwyr wan, ac dwi'n mwyn gweld lot o hogiau yn estyn ac yn gofyn i dderbyn cap ar gyfer diodydd nhw. So dwi yn teimlo wneith hyn fod yn wbeth sy'n apelu fwy at ferched. Gwrs mae fe'n cam yn y ffordd cywir, ond sa'n credu bod e'n mynd i wneud lot fawr o wahaniaeth achos yn amlwg barod mae pobl wedi fynd o ffyrdd arall o sbeico pobl, da'r injections newydd ma'n digwydd, felly sa'n credu bod caps yn digon dda. Dim boicot na chwaith capiau diodydd. Felly, beth yw'r ateb? Mae angen newid mewn ymddygiad, mae angen newid mewn rheolau a diogelwch wrth dod mewn i lleoliadau. Mae'n anodd, ond dwi'n credu y newid yn dechrau o llywodraeth. Dwi'n credu ni angen newid pethau institutional. Mae ddim yn mynd i newid gyda pobl gyda bouncers allan o refs. Mae'n mynd i newid pan mae llywodraeth a pobl fel hwnna yn cymryd responsibility am hyn. Fi'n credu bod angen i ni taclo craidd y problem, sef addysgu bechgyn a phobl ifanc i beidio sbeicio. Mae angen i'r llywodraeth camu mewn i sicrhau'r addysg yma.
Y peth pwysicaf yw bod angen i ni symud i ffwrdd o faint ni'n ffocysu ar addysgu menywod i ysgol i cael ei sbeicio, ac yn lle ffocysu ar addysgu dynion i beidio sbeicio. Achos bod dynion a menywod yn cael ei sbeicio, mae hwn yn man's problem, felly na craidd y problem. Ond hefyd, dwi'n credu dylai'r cosbiau fod llawer fwy llym i nhw sydd yn cario'r drygiau yma a sydd yn mynd ymlaen i gwneud y troseddau yma. Ar diwedd y dydd, mae angen i'r Llywodraeth camu mewn a wneud gwahaniaeth. Mae di fod am digon o amser a sydd ddim esgus iddyn nhw peidio helpu wan.